Nyob zoo, tsib yam no kuv ntseeg tau tias nws yuav pab tau koj tus kheej. Xws li nqe thib ib ntawm no, koj yog leej twg? Yog vim li cas thiaj li hais li no? Piv xws li thaum uas tsis muaj koj nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, tsis muaj ib tug tib neeg twg nws yuav zoo li koj, los yog nws yuav los nyob tau koj qhov chaw li. Nqe thib ob, txhob saib luag lwm tus muaj nqis tshaj koj. Vim li cas thiaj tias txhob saib luag lwm tus muaj nqis tshaj koj? Yog thaum no koj saib luag lwm tus muaj nqis tshaj koj los koj yuav tsis xav ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Nqe thib peb, lub sij hawm tsuas muaj mus zuj zus xwb, tsis muaj tig rov qab. Yog vim li cas thiaj li hais li no? Koj yuav tsum nkag siab txog hais tias lub sij hawm no nws tsuas muaj dhia zuj zus mus xwb. Koj yuav tsum nqus zoo mus zuj zus los yav tom ntej xwb, muaj ib hnub twg koj yuav tsum mus txog koj lub hom phiaj. Nqe thib plaub, txoj kev hlub tsis muaj leej twg yuam tau. Yog vim li cas thiaj tias txoj kev hlub tsis muaj leej twg yuam tau? Piv txwv li thaum uas ib tug tib neeg twg nws twb tsis txaus siab nrog koj nyob lawm, thiab nws twb tsis hlub koj lawm, koj tsis txhob cheem nws cia, tso nws mus. Tej zaum tus neeg uas koj ntsib tom ntej no, nws kuj yuav yog tus uas los hlub koj tshaj thiab nws yuav yog koj txoj kev npau suav. Nqe thib tsib, koj lub hom phiaj yog dab tsi thiab nyob qhov twg? Koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj lub hom phiaj yog dab tsi thiab nyob qhov twg, nyob deb los ze. Yog thaum koj paub hais tias koj lub hom phiaj nyob qhov twg lawm, koj yuav tsum mus kom txog koj lub hom phiaj, ua txhua yam txhais rau koj txoj hau kev mus kom txog koj lub hom phiaj nkaus xwb. Yog li no, tsib yam no kuv ntseeg tau hais tias nws yuav pab tau koj tus kheej thiab. Txawm tsis ntau los yeej yog me ntsis.